Kru seumangat rahmat meukato bak Allah sidroe keunoe u donya. Kamoe ka troh rakan beuh keunoe u pusat nanggroe di kota Jakarta. Dari Aceh Rayeuk ka trok hai adoe, meuikot di kamoe teuntang budaya. Kongres Keubudayaan rakan sinaroe, na padum uroe sinoe syedara. Óh teukalon bandum hai adoe, deumi ukeue nyoe beumaju bansa. Kongres Keubudayaan rakan sinaroe beukeumbang di sinoe, hayeue lagoina. Teuntang hai Aceh bereh han bagoe, tak nyoe lôn deungoe bak peumateri utama. Lagée hikayat Aceh sahe hai adoe, treb that ka lampôh yoh masa raja-raja. Peureulée gali, wahé rakan droe, budaya tanyoe khasanah bansa. Dan le nyang lom laén mungken di sinoe, budaya nanggroe geutanyoe peugah, kamoe ikuti mulai uroe nyoe sampoe seuleusoe, wahé syedara. Pokok-pokok pikeran rakan sinaroe, banmandum troh keunoe seuluroh Indonesia. Ubena kabupaten kota nyang ka trok keunoe nibak uroe nyoe ikot acara. Alhamdulillah, tuwah meukato, talakée bak Tuhan sidroe beutroh ban pinta. Kamoe ka seulamat meujak, beuseulamat meuwoe, beutroh u nanggroe Aceh mulia. Kamoe dari Dinas Pendidikan dan Kebudayaan Aceh Rayeuk nyoe, na Pak Fakhrul Razi sidroe ngoh nyang mulia, na cit Amar Kasi Keusenian hai adoe, nyoe lôn nyoe dikheun seuniman tuha. Oleh kareuna nyan rakan sinaroe, neueu lagée nyoe pakriban cara, ulôn meucaé sinoe lam sagoe, bék dideungoe lé awak nyoe, wahé syedara. Nyoe kheueh Kongres Kebudayaan geutanyoe nyang kamoe ikuti peserta dari Kabupaten Aceh Besar. Jadi, peumateri uroe nyoe nyang cukup hayeue soe nan? Profesor Wardiman Joyo Nugroho. Ya, Profesor Wardiman Joyo Nigoro. Ya, jadi gobnyan le that geuseubut-seubut teuntang warisan budaya, lagée hikayat-hikayat Aceh dan benda-benda bersejarah nyang gohlom terdaftar keu UNESCO. Jadi oleh karena nyan, Aceh sepanjang kamoe deungoe peumateri-peumateri nyang kana, mandum menyebutkan teuntang hai Aceh, jadi teumasok hikayat-hikayat nyang kuno nyang peureulée tagali keumbali supaya khasanah budaya bansa nyoe peunteng untuk tapeuturi bak generasi-generasi nyang bahwa kayanya Aceh dengan hai budaya dan hebatnya Aceh dengan hai budaya. Demikian inoe kheueh liputan kamoe bak uroe nyang berbahagia nyoe, singoh akan kamoe ikuti lom acara sampai malam sampai selesai.